Galatia lian 5 neu 19, 22 bel kum khat thapai bang gen ding om in cin ahi hang, Bible study tawh kisai in ah tuni a tawpna hisak phot ni in ah. Ahih leh hehpihna tawh hong zui un aw. Kha Siangtho gahte, Kha Siangtho gahte, itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ahi hi. Tua sungah a tawpna nihna pen bang hiam cih leh dikna maw? Dikna i cih tawh kisai in ah tuni in ah Bible study tawmvei hun la nuam hang. Khai le midik i cihte pen kuate hi ding hia? Hih nu hih pa diktak e i cih kuate hia? A koi bang dante diksa hia leh? A kiimcip zote diksa, lungdam ei. A kiimcip zote. Kiimcip na cih ciang bang? Ha? Heh gige a kipulak lote lungdam ei. A pakok mah na sia hi baw. Gen lai ni nguai, midik i cihte kua? Dik cihtak a dik ngiat, a dik ngiat a ci ve ua. Kha le ni khawng hong nuam lai bang aw, midik i cihte pen. Maisuahsia ngei lote ci, lungdam hang e, maisuahsia ngei lo. Haksa ka sak penpen hi. Midik i cih kua hia, kuate? Kuate diksa hia? Bang e? A kiniamkhiatte midik ci maw, Sia Khai Bawi in. Khai le, lungdam hang ei. Midik i cih pen, midik i cih pen, Mangpau a gentleness ci in ah. Pasal pen Mangpau a gentleman in ah, pasal a kici khempeuh midik hi leh kilawm hi. Amen. Vompi sa om dan mah. Hi le bel hoih mahmah ding ei ve maw? Khai gentleness ci in ah midik, dikna i cih pen a maikhiatna tak bang hiam cih leh meekness ci in ah, MEEK, meekness ci in ah, lam khat panin ah submission zong hi. Submission i cih pen nidang a innkuan nipi khawng a i gen theih zel ahi. Wives, maw, submit everything to the husband i cih dan ah, zite aw, na pasal tungah na khempeuh kipumpiak un, ki-ap un, a cih Mang Lai Siangtho ah a gen dan, gen zel mah bangin ah, submission, gentleness i cih khiatna in pen submission hi. Kipumpiakna, ei hihnate, tena Pa Kam Kok i cih dan a, heh mahmah napi in ah, a hehnate pulak het lo a, a heh lo bangah om, tua pen kipumpiakna hi ngiat mawk hi. A hehna gen ding la gen ding tam mahmah, ahi hang gen lo, complain lo hi zen ahi ve. Tua pen bel midikte i omzia, midikte i nuntakzia hi ci-in ah, ama i definition kimu hi. Tua ahih manin midik cih ciangin ah, it doesn't mean weakness. Thanem hi peuhmah lo. A thahat lo hi lo. A thazawngkhal lo hi lo. A gilo lo zong hi lo. A heh lo zong hi lo. A dawn nading a thei lo zong hi lo. A om lo zong hi lo. Dawn kik nading kammal a thei lo zong hi lo. Hi lai maw? A thanem zong hi peuhmah lo, thahat kisa. Kam zong thahat, khut zong thahat, a khe zong thahat. Koi bangah thuk kik ding cih zong thei lua. Thuk kik le zong hi zo lo ding, ahi hang thuk lo hi se ve. Tua pen midikte i nuntak zia tua na na hi. Tua ahih manin ah, dena hih sungah Sia Khai Bawi gen bangin ah, humility, kiniamkhiatna. Midikte pen kiniamkhiat ahi ve. Kiniamkhiat. a hihna nangawn pen a hi lo bang a om. Maw, mi a tamzaw pen a hihna sanga a zah bang zei maw khat kigen maw taw. Kigen in ah. Mi huh, mi huh, mi hihsak hi napi in ah, tua ka cih leh, tua ka bawl pak leh, ci vial maw taw pawlkhatte. Mawtaw bang bawl thei lo na pen, ka mawtaw tua ka hih leh, ci a, ci dante bawl maw. Tua dante bawl mi tam mahmah hi ve. Ahi hang a kiniamkhiatte pen, ama hih napi in ah, ken hih thei ing, kei hih hi, ken sem zo ing cih peuhmah lam hi lo zaw in ah, kiniamkhiat in ah ci. And thankfulness toward God. Pasian lamah lungdam koko, lungdam koko. Topa hih bang ahi dinga nong siam, hih bang thei dinga nong koih, hih bang sil le ten, pau le ham, inn le lo, mawtawte nong neihsak, nong piak manin ah lungdam ing ci-a Pasian tung thu, lungdam koko, Pasian tungah lungdamna lam bekbek puakpuak in ah, mihing lam pan pen kiniamkhiat, involves humility. Kiniamkhiat lam bek pen nei hi ci ve midikten. And polite. Kam khum ngiat, aw khum, aw nem ngiat. Ci mawk ei ve. Restrained behavior toward others. Mite tungah pen ama i gamtatkhiatna, ama tatkhiatna, kampau tawh zong sepkhiatna, gamtatkhiatna zong restrain. Restrain ci ciang dai dide. Tu laitak pen phone, na phone uh khawl vo. Na phone uh khak vo, na phone uh daisak vo, off vo, mute vo, ci ei zong na. Tua dan mah in ah, hih kampauna ei zong, gamtatkhiatna ei zong pen aw khum, kam khum tawh pau in ah, mite tungah a hoih lo peuhmah tang lo hi ci. Tua manin ah, a Pa Kam Kok in a gen mah zong a man dan. Dikna i a sancian beh ama i, the opposite of gentleness is anger. Hehna hi ci ve. Dikna i dik kei le bang a heh hi ziau lo. Tua hi ziau. Tua mah hehna pen koi om leuleu? Hehna pen Galati lian 5 neu 19 sungah ci le sa pan a lulua hong piang. Tun na heh le pen Kha Siangtho in ei hong piak hi lo cih pen i thei ding pah. I heh piana, i hakhong i gawi piana hi le pen bang a ia ci le sa deihna. Ci le sa deihna hi ci i thei ding. Tua ahih manin ah ci le sa deihna panin ah Kha Siangtho deihna in bang hiam ci i thei nop le pen bang a ia dikna. Kha Siangtho deihna in dikna hi. Tua ahih manin hehna pen dikna na kizawhsak nop le Kha Siangtho mun pia le ciang amah hong sem ding in ah a ready san om den hi ci in ah tuni gen nuam hi hang. Everyone is powerful ci ve. Mi khempeuh pen heh ding ahi zong, mi thuk kik ding ahi zong, mi dawn kik ding ahi zong, mi engpau ding ahi zong, mi sai ding ci ahi zong, mi gensia ding ci zong, everyone is powerful. Mi khempeuh pen gen thei, mi khempeuh pen tua lamsang tentan zong kah khol, kah kul khol lo ahi ve. Pawlkhatte damtak a pau in ahi hang, i bil a kipeipei in kum khat bang a kikhom ding pawlkhatte pau thei ve. Mi gensiat dan tentan kihong cih la za ngei kei hang, kisiam mahmah. Mi hui phan dan, mi se dan cih khawng, mi ko dan cih khawng pen kisiam mahmah hi. Tua pen i leikiat ngiat hi na. Tua ahih manin ah mi khempeuh kithei hi. Tua ahih manin ah tua i paukhiat, i gamtatkhiat, i sepkhiatte pen mite pen influence others. Mi tampi tak pen ki-influence ahi ve. A hoih zong kiluanmu thei, ki-influence thei. A hoih lo zong ki-influence thei. Tua ahih manin ah hihte pen a lauhuai mahmah, a hoih lo khawng i luanmu thei sak khak leh. Bang hang hiam cih leh tua in ah bang ci a, mite pen na sak thei hi. It can hurt people. Mite pen na sak thei hi. A lungsim na sak thei, a pumpi uh na sak thei hi. A kha zong thanemsak thei hi. Tua ahih manin ah hih hehna cihte pawl, gitlohna, kamkhel pauna cihte pawl ahi zong, thukkikna ci ahi zongin ah a tuamtuam a hoih lohna khempeuh, ci le sa pan a hong piang, a neu 19 sungah om khempeuh pen mi khempeuh in ah kihih thei hi ci, everyone is powerful. Mi khempeuh kihih thei. Tua ahih manin ah tua na paukhiat, tua na gamtatkhiat, tua na sepkhiat, thu khat maw, nih maw, thum maw pen bel na hih ma, na paukhiat ma, na sepkhiat ma in ah, aw, ken hih gen leng, gentehna nupate kikal bang pen kam khat pau kha lengin a nupa kilemsak ding maw, ahih kei leh kisutuah zaw ding maw cih pen ngaihsun khol ding in ah, na influence ma in ah, na luanmu ma in ah. Tua dan mah in ah, innkuante hi zongin ah, lawmta hi zongin, u sung nau sungah zong, pawl sungah hi zongin ah, na khat peuhpeuh na pau ma, na sepkhiat ma, na gamtatkhiat ma in ah, na ngaihsut mahmah ding kisam. Bang hang hiam cih leh influence khin, luanmu khin lecin ah mite na sak thei ding. Tua mah bangin mite thapiakna, mite kilem nading, nupate kilem nading, innkuante cidam nading, a u sung nau sung kilem nading, pawl sung kilem nading, makaite le nautangte kilem nading cihte pawl i influence na, i luanmuna zong le lo pen thu hoih la hoih kam hoih ahih leh tua zong pen hoih mah, mite a huh suak ding na hih manin ah, hih pen mi khempeuh in ah a hoih lam zong hih thei a, a sia lam zong hih theihna, mi khempeuh in ah powerful hi hang, kidim hi hang, hih theihna tawh kidim hi hang cih, tuni in ah hih dikna tawh kisai in ah gen nuam hi hang. Tuiphumpa Johan in bang ci a? Tuiphumpa Johan, na mawhna uh kisik un. Na mawhna uh kisik un a, na mawhna uh kisik un a, tui kiphum un. Maw. Topa ni, maw, hong nai ta hi. Pasian gam nai ta hi ci-in ah Tuiphumpa Johan pen kiko, kiko, kiko in ah, tua laitakin ah Jesu hong pai tak ciang bang ci hiam cih leh, Tuiphumpa Johan in amah lian semsem ding a, kei neu semsem ding ci. Amen. Amah lian semsem ding a, kei neu semsem ding. A taktak Jesu nasep a kipan nai lo veve. Amah pen nungzui hon khat a ngah ta. Jesu in nungzui ngah nai lo veve. Ahi hang Tuiphumpa Johan pen kiniamkhiat tak a, amah lian semsem ding a, kei neu semsem ding maw. Nupate bang zong maw. Nupate bang zong kipahtawi, kiphat lel leng zong supna om khol lo hi. Supna om khol lo. Zite bangin ah na pasalte uh pen a hoih lam bek ngen lel leu cin, a taktak pen nang pen pasal hoih nei hi ziau lel ahi ve. Tua dan na hamphat dan maw. Na pasal pen a hoih lo lam na gengen le nang pen pasal hoih lo a nei nu hi ziau lel ahi ve. Tua hi ciangah a hoih lam a kigen ding. Tua dan mah zong papite zong i zite pen a nu na siam kei zong a siam lua. Siam lua ci lel ding ah. Siam lua na cih khit ciangah, dei bang kei le ken huan dai dai ci lel ding mah. Tua ahih manin ah, zan a Zomi Nam Ni gen dan men, Zomite mah melhoih pen, Zomite mah kipuak kisiam, kizem siam pen, ci leng pen, ei pen zi melhoih a nei suak ziau hi ve. Aina ka zi pen, a bang ci hiam, inn zong pua siam lo, puan zong tua ci, tua ci ci maw le nang mi kha ngen lai, na zi hoih lohna, na zi thanemna. A taktak zi hoih lo nei ing ci a mi kiang a kipulaklak lai ve. Maw, tuate pen i ngaihsut mahmah ding. Ei pen midangte tungah kicawn nia kha e maw. A taktak tua dante pah i kicawn nia het lo ding thupi mahmah. Tua ahih manin ah Tuiphumpa Johan dan a, amah lian semsem ding, kei neu semsem ding cihna in ah pen dikna hi mawk hi, dikna. Kigen tek ni ci leng, nupate bang i gen khop ding om lo ding mah tawh. Ahi hang a, i thanemnate pen kiselsak lel ding, kiselsak lel ding in ah, kipholak lo ding, i hoihna bekbek hi leh. Tua hi leh i cidam in ah, i papi zong melhoih semsem, i nupi zong melhoih semsem ding. Tua pen bel Topa zia, Kha Siangtho zia hi ci gen nuam hi hang. A tawpna ah, gentleness, dikna i cihna bang hiam cih leh, giving up the right to judge. Maw, mi khat peuhpeuh Thu khen lo ding ci ei ve. Mi thu i khen le bel a taktak pen bel ken thei zaw ing, kei pil zaw ing, kei siam zaw ing a ci khat i ngei ngei ve. Maw. Na nasep dan a bang cihna le i cih le bel kei siam zaw ing cihna hi pian ahi ve maw. Na kizem dan cih khawng ahi zongin ah, na mawtaw hawl dan cih khawng ahi zong, pawlkhatte bang a steering lente sanga na hawl zaw cih zong om thei maw. Tua dan i khat in ah nasepna khawng zong pawlkhatte a saisai nuam om ahi ve, saisai nuam cih khawng maw. I supervisor te sanga i seppihte kithuak lai zaw cih khawng zong om thei mahmah hi ei. Tua dan khawng om thei mah. Tua hi man mi a sai, mi a gengente pen bang hiam cih leh, tua a gengente pen kei pil zaw ing, ken thei zaw ing a ci hi ngingei ve tak pen maw. A ci hi ngingei. Makaite khawng no na tua ci, na tua ci lo cih pen makai in ah kitel le zong tuate sang suk zaw lai khat a thei mai tak maw. Tha lo zaw thei lai mai tak. Tua hi manin a makaite a ci ci cih khawng, ahih kei leh mi hawmthawhna, mi tua ci tua ci ci a gengente pen kei pil zaw ing, kei siam zaw ing, kei hoih zaw ing, kei gina zaw ing a ci ci hi ci ei ve. Tua hi manin ah midik i cih pen giving up the right to judge. Mi pen thu a khen lo ding, a give up te hi ci. Mi pen bang khem lo ding, mi thu khen lo ding, mi thu khen lo ding. Jesu mahmah zong gen a, no bang ci a, mi thu na na kikhen kei un, na na kithuk kik kei un, thuk kikna pen kei a hi. Na na ci giat hi. Midangte thukhen ding, midangte tua ci, tua ci, tua ci, na tua ci lo, na tua ci lo a ci cite pen a tak pen ken thei ing, kei pil zaw ing, kei siam zaw ing a cihna ahih manin ah, den a i gen masak, i a patna lam i gen mah bangin ah, dikna i cih pen thei ngingei napi, dawn nading thei ngingei, nial nading thei ngingei, heh ngingei napi in ah a heh lo banga om. Dawn ding, dawn theih nading kammal nei napi in ah a nei lo banga om pen midik, dikna i cih pen tua hi. Tua in ah Kha Siangtho zia hi. Kha tawh kidimna i cih pen tua hi. Mihing muhna panin ah hih pa, aw, dawng lo ci leng mawh kisai lo dia, khial kisai lo dia, kici kha ding hi. Ahi hang Kha Siangtho zia, Kha zia i cih in ah dawng lo, dik mahmah, dik ngiat, dik ngiat. Dawn thei lo mana dawng lo hi lo, gilo thei lo mana gilo lo hi peuhmah lo. Heh thei lo man zong hi lo, heh thei lo ahi hang heh lo thei cih dah hi. Tua ahih manin ah dikna i cih pen Kha Siangtho gahte hi in ah, tua Kha Siangtho gah i a langkhat pen ci le sa gah, hehna, kiphatsakna cihte, kitotna cihte pawl, kiletsakna cihte pawl, ci le sa gah ahih manin ah Kha Siangtho gah in bang hiam ci-in ah deihtakin ah Topa kiangah ngen in ah hi leng, Kha Siangtho mun pia in hi leng, Kha Siangtho eite tungah hong gah ding a, Kha Siangtho gah a ne kha mite in, aw, hih nu hih pa pen Kha mi taktak hi. Hih nu hih pa pen bel Kha Siangtho tawh kidim taktak hi. Kha Siangtho gahte gah taktak hi, ci-in ah mite in hong mu thei ding a, mite in hong ne thei ding a, lim hong sa ding a, eite i pau le ham, eite gamtatna, eite zia le tong tungtawnin ah Jesu lim le mel pua semsem, Jesu lim le mel sun semsem in ah, mite ei nuntakna, ei kampauna tungtawnin ah Pasian muh lawh ding a, Pasian minthan lawh ding hi. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.